Y cadochi sin falta ningun tipo di deporte. El a pasa bishita Oca tambe pa haya informacion di e deporte di e caballistanan aki. Ekipa nobo di Oca bin cu plan nobo di training pa seleccion di Jinete y Amazona unda cu dos biaha pa luna tur mester train cu head coach di seleccion. E aña aki nos ta bayendo cu un seleccion di diesnuebe mucha participa na e mundial cu ta tuma lugar na Puerto Rico na juli di e aña aki. E entrenador e biaha aki ta señor Gino Werleman, e ta un cabaista cu e mes a competi hopi yong di chikito caba como jinete, e ta competi tambe como entrenador su cabaynan, e ta entrena su muchanan tambe y pa e aña aki e ta e head coach di e seleccion. Oca Aserk'é pa ta trainer e aña aki? Sí, korekto. Nos a aserk'é i ya el a tuma su tempu pens'é pasobra e ta un responsabilidat grandi i tambe ta rekerí su tempu. Anto el a kontestá nos positivo i nos ta hopi kontento ku esei. E plan di training ku bo ta trese pa tur e jinete i amazonnan, kon e ta hinká den otro? E aña aki tambe kompará ku e mundialnan anterior nos tin un rekisito ku e muchanan tin ku bin hunto sikiera ongeveer un dos biaha pa luna, anto nan ta bai hasi un groepstraining kual nan ta hasiendo awe. Anto e ora bo ta haya un grupo di tres of kuater mucha koriendo hunto, anto Gino ta e ora ta train nan tambe. Añanan anterior e tabata gewoon ku kada mucha ta train individual ku e head coach i nan no ta train hunto nunka. Pero e aña aki nos a bisa Pa traha tambe mas riba un team spirit, un team bond, ta bon pa trece nan hunto y tambe nan por siña di otro. E ora nan ta train dos biaha pa luna cu e head coach, nan ta worde evalua, nos ta laga e huesnan tambe evalua nan ora di competencia y ademas di esey nan ta keda train cu nan trainer principal tambe y ya dependiendo di con ta bayendo nos por pidi e muchanan pa train adicionalmente cu Gino tambe. Y bosnan ta conversa cu Gino despues di trainingnan wak con e ta bayendo? Si, nos ta wak, nos ta haya su feedback di con e ta bayendo, ya tambe loke ta scheduling e muchanan tambe y tambe nos ta haya evaluacion di e huesnan mes cada competencia, nos tin nos hues di Aruba cu ta bin evalua nan tambe y asina tambe sinta cu Gino pa bisa nan, pa spliquele kico mester traha riba dje y wak si nan ta riba e mesun liña e ora. Pero tin algo ke komo presidente bo ta mira e kos ta bayendo den e kaminda ku bosnan di oca ta desea? Sí, e ta bayendo bon. Tin basta mucha nobo den e team, pero nan ta mustrando ku nan ta hasiendo un bon papel. E aña aki tambe kompará ku añanan anterior nos tin un ouderenkommissie ku ta enkargá ku loke ta fundraising pa e muchanan i tambe pa sierto konan manera e paña ora di desfile di inaugurashon di mundial tambe ta enkargá ku tur e aktividatnan ei. Ke men di tin kambio. Sí, tin kambio, anto e ta bayendo bon. Ke men ta kontento ku e progreso ku nos ta mirando. Diesnuebe binti, ta kos ta kla? Sí, sí, awe tin inskripshon, nos ta mirando ku te ainda e inskripshon ta bayendo bon. Nos tin Tsunami tambe tokando riba djasabra, nos tin un happy hour tambe riba djasabra di dies pa djesun. Nos tin ademas e categorianan normal, nos tin un categoria di Paso Pleasure cu ta un categoria cu nos a implementa na november ultimo feria, el a haya un bon acogida y nos ta bolbe trece bek. Y e ora djadomingo nos tin Jinete Amazonas, ey ta cuminsa tres or y despues di e competencia ey nos tin e categoria di Dueños Montados caminda e muchanan por competi riba nan mesun ehemplar contra otro. E Banco di Olimpiada ta informa bo cu falta 140 dia so pa falta pa atletanan por topa otro riba cancha di deporte na Rio. Informacion di bo Banco di Olimpico, Aruba Bank.